Che ka'aru porãitereíngo hína. Porãiterei rasa voi katu. Ha ame'ẽséngo che aguyje iñepyrũrãitépe pe kuñakarai Judy María hérava la este óga jára, ajépa. Ha'etéma. Judy María Vera-pe omboyke haguére la la Radio Nacional del Paraguay rokẽ ikatu hag̃uáicha rog̃asãi la ore rembiapo. Ha peteĩ aguyje tuichapa jepéva avei karai David Galeano Olivera, péro péa amyasãita la la che aguyje, amborrosarióta. Iñepyrũrãite voi omboyke haguére avei pe Ateneo rokẽ ikatu hag̃uáicha ore roñembokatupyry rog̃uahẽ hag̃ua ko'a peve. O sea que ko ko ára peve, porque heta gueteri la tembiapo hína, ko ára peve ikatu hag̃uáicha ro rombotuichave rohóvo la ore rembiapo. Upévare la don David-pe tuicha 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 mborayhu, tuicha aguyje ha Ha ñande renduharakuérape avei ha doña Georgina-pe avei omoñepyrũ haguére la ore rembiapo ha ombohory haguére la ore rembiapo ha ha don Mauro-pe avei, don Mauro-pe iprograma rupive omoasãi haguére la ore rembiapo avei. Ha mayma ore rendúvape avei heta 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 aguyje ha ikatu nga'u ra'e pemyasãive ha pemoñe'ẽ la ore ore rembiapo ikatu hag̃uáicha maymave maymave o sea que ikatu hag̃uáicha ñamyasãive jahávo la ñane ñe'ẽ guarani aguyjevetémante.